Wait. Okay. It's Harriman. William Harriman eating a sandwich full of wasabi. Ready, go. Good. Feels good, Trent. Oh, lovely. This is almost like I had to actually drink the vomit message. You have that video? Take this is the one. Take off the bread. Got it. Oh, Harriman. Oh, no. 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 Oh,
Ha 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 ha